Республикаса медшӧр банк пасйӧ тшупӧда пас. 100 во сайын Усть-Сысольскын лӧсьӧдісны Советскӧй Республикалӧн банклысь юкӧн. Та мында воын сы пыр муніс уна сьӧм, мый торъя нин йитчӧма странаса историякӧд. Мый вермасны висьтавны шайтъяс, та йылысь водзӧ миян сюжетын. Сӧмын на помасис гражданскӧй тыш, странаын вежсис власьт, а сыкӧд и сьӧм. Императоръяс серпаса банкнотаяс пыдди лоины червонечьяс. Банкын зільысьяс водзын сувтіс юалӧм, кыдзи ӧні ставсӧ ладмӧдны. Странаын сьӧкыд кадӧ Усть-Сысольскын воссьӧ канму банклӧн юкӧн. Сэки, 100 во сайын, сьӧмӧн вӧдитчӧм кындзи сійӧ уджаліс пызь, сакар да сёян-юан новлӧдлӧмӧн. Инвесторъяс ветлісны вӧла додьясӧн. Отделение главного банка страны. Странаса шӧр банклӧн юкӧн миян республика да странакӧд муніс кузь туй. Тайӧ вӧліны сӧвет кадся медводдза вит вояс и Айму вӧсна Ыджыд тыш, сэсся экономика сӧвмӧдӧм, застой, перестройка. И медшӧрыс, уджавны кужӧм вӧсна банк пыр пӧртіс олӧмӧ став мог. И со ӧні Комилӧн национальнӧй банк вӧчӧ рӧштшӧт. Йӧзӧс могмӧдӧ сьӧмӧн и паськӧдӧ шайтъясӧн вӧдитчыны позянлунъяс. Россияса шӧр банклӧн ӧнія стрӧйба тӧдса уналы. Но тӧданныд-ӧ, кӧні сійӧ заводитліс ассьыс история? Медводз паськӧдчыліс Суворов купеч керкаын, но некымын во мысти нин вуджис ас стрӧйбаӧ Советскӧй уличӧ, ӧні сэні спорт министерство. Уна во мысти выль офисын восьтісны сьӧмлы сиӧм музей. Экспонатъяс пӧвстын важ банкнотаяс, сӧвет кадся кӧрт деньга, кабалаяс. Ставыс, мый висьталӧ Коми муын медводдза банклӧн история йылысь. В газете «Югыд туй» появилась информация. Газетын петіс юӧр, мый Госбанклӧн Усть-Сысольскса юкӧн, мый Набережнӧй уличын, Суворов купеч керкаын панӧ удж канму банклӧн став операция серти, мый эм сылӧн положениеын. Музейын чукӧрмис нин матӧ 1000 экспонат. Найӧс тшӧтш ыстісны и мукӧд каръясысь. А уна тор воис и ас кудъясысь, а кутшӧмсюрӧяс йылысь дзик нинӧм абу на тӧдса. Тайӧ британскӧй маркаа сейф, шуам. Сылӧн стенъясыс бетон сора куим пӧвста кӧртысь. Игансӧ восьтыны позьӧ сӧмын ключ отсӧгӧн. Нинӧмӧн писькӧдны оз артмы. Нӧшта эм миллиард шайта купюра, наӧн вӧдитчисны сӧмын некымын вежон. Та вӧсна аддзывны сійӧс ыджыд гежӧдтор. Мӧд витринаын Катенька да Петруша банкнотаяс. Тадзи найӧс шуӧны небыдика. На вылын Россияса веськӧдлысьяслӧн чужӧмъяс да мича серъяс. Уна сьӧм вылын образец пасйӧд, но найӧ збыльвывсаӧсь. Но вештысьны наӧн оз позь, и шайтъясыс быттьӧ дзик выльӧсь. Денежные знаки, пройдя цикл. Сьӧмыс колана кад мысти воӧ овмӧсъясӧ, мед найӧс бырӧдны. Сэні шайтъяссӧ посньӧдлӧны, со тані найӧ зэв посньӧдигторъясысь. Татшӧм брикет артмӧ миллион сьӧмысь, а со 25 миллион, и он шу, мый тані сы мыйта. И лыддьыны найӧс эськӧ позис веськыда музейын, тані эм арталан аппаратъяслӧн коллекция. Банклӧн 100 вося история озыр, и став тшупӧдыс петкӧдлӧма сьӧм пыр.